Bonjour à toutes et à tous. La préparation de l'escapade médiévale a été l'occasion pour les écrits de la Belle, atelier d'écriture du foyer rural de Vérines, de se mettre à l'écriture de rondeaux. Les rondeaux sont les poèmes des troubadours qui ont voulu, par la musique de leurs mots, adoucir une civilisation guerrière et brutale. Les rondeaux chantent par leurs rimes et leurs refrains. Ils tournent comme une ronde, le premier vers se retrouvant ainsi à la fin des poèmes. Ces 22 rondeaux ont été écrits par 9 membres des écrits de la Belle et vont être lus sur les thèmes de la nature, de l'amour, de la chevalerie, des fêtes de la vie quotidienne par 7 lectrices et un lecteur de l'atelier de poésie. Oh, mamie, en mon cœur ébloui, entre chien et loup retrouvons-nous. Sous la lune impudente, près du hou, se dévoile votre sein à mes yeux ébahis. Oh, mamie, quelle douce curiosité, quel lancer de dés hasardeux guida ma main fébrile vers votre décolleté, révélant au monde la douceur de vos yeux. Sous la lune rougissante et la faune endormie, que l'herbe fut tendre sous vos jupons froissés. Quand mon ardeur cheminait tel un javelot dressé par la rose des vents de vos territoires conquis. Ô mamie, en mon cœur ébloui. Danse, danse, bel amant, danse, frappe, frappe de ton pied droit. Ronde de mai, mes cœurs en joie, galant damoiseau vite s'élance. D'un pas sautillant il s'avance, cœur loyal et sans son émoi. Danse, danse, bel amant, danse, la fille du meunier est pour toi. D'un fol élan vers dame il glisse, tout esbaudi se dit, ma foi. Rossignol chante dans les sous-bois. Baiser de mai, et pourquoi pas? Danse, danse, bel amant, danse. Jeune page devenu écuyer, sable, poussière et bannière. Tu as entamé belle carrière, mais tu frémis, jeune chevalier. Adoubé tu as été, sable, poussière et bannière. Et ton seigneur dans sa collée, sur ton cou, a laissé les rues de lanière. On était tout près de l'été, dans l'enclos ta victoire fut fière. Sable, poussière et bannière. Devant ta belle énamourée, tu as scellé ta destinée. Le chevalier fait grise mine. En ce joli mois de mai, son seigneur ne l'a pas adoubé. Voilà la douleur qui le mine. Il est désappointé et fulmine son tournoi en l'honneur de sa bien-aimée. Le chevalier fait grise mine. Il se voyait vainqueur et par elle louangé. Un fâcheux désagrément le chagrine. Oyez, gente dame, oyez, nul moment de se pâmer. Mais où sont les latrines? Le chevalier fait grise mine. Sur ton beau destrier, entre quintaine et lys et autres exercices, tu as occupé tes journées. Pauvre quincaillier empaillé, au grand galop de ta lance si lisse, sur ton beau destrier, ton entraînement n'est pas factice. Mais ce jour, ta belle a pleuré.
elle refuse que votre histoire finisse. Or, à l'amour, ta victoire n'est pas propice. Tu as été adoubé, mais tu vas lui échapper sur ton beau destrier. Tourne, tourne la ronde des saisons. Autour des fontaines arrivent les danses rituelles. Couronnes de fleurs au front des demoiselles. Branches d'aubépine aux portes des maisons. Cloches, sonnailles au chapeau des bouffons. Parade, charivari autour des castels. Tourne, tourne la ronde des saisons. Offrandes, ripailles et fêtes continuelles. Joutes chevaleresques, demandes de rançon. Mascarade des innocents, agapes sur les autels. À la Saint-Jean, ceinture d'armoise pour les donzelles. Grand banquet au moment des moissons. Tourne, tourne la ronde des saisons. À la Noël en neuf, les fous se sont levés. Les gargouilles démoniaques en secret se gaussaient. Quand le jeune prieur barbouillé de lit s'élevait, haragant la gueusaille au parvis rassemblé. Dansant, virevoltant, d'une mitre affublée, l'évêque et ses ouailles processionnaient vers le chœur. Éructant à tue-tête les paroles sacrées des mœurs vicieuses et obscènes du prêcheur. À la Noël, les fous se sont levés. Toutes les saucisses dansaient sur l'autel. L'âne, en son royaume, faisait sa belle. Vicieux, teigneux, le foie bilieux, veut exaucer. À la Noël, en neuf, les fous se sont levés. Le roi arrive. Il crie. Les crieurs crient à s'étrangler. C'est le jour des grandes festivités. Dans les arbres, les oiseaux pépient. Il fait très beau ici. La parade est colorée. Le roi arrive. Il crie. Honneur aux augustes invités. Trompettes et ménestrels en armoirie, droits, dignes dans leur chevauchée, et tous ces badauds à s'émerveiller, dans leurs yeux éclat d'orfèvrerie. Le roi arrive, il crie. Naguère aussi sévissaient des pandémies. Dès que la bête apparaissait, villes et campagnes tremblaient. Tout un monde alors en sursis. Et privilège, oui, si château bien construit, avec remparts que vilains gardaient. Mais la peste, pour les seigneurs aussi, des morts partout, égalité respectée. Devant la peste noire, tous ces regards transis. De cette horreur, qu'est-ce qu'ils savaient? Les morts tous les jours se charroyaient. Terreur et accablement devant un fléau inouï. Naguère aussi, il en était ainsi. Et voilà comment vivaient les enfants. Et voilà comment ils étaient punis. Le père exerçait une monstrueuse tyrannie, son jugement pas du tout marrant. Ce que je raconte est une histoire d'avant. Un père courroucé, son fils avait honni. Et voilà comment vivaient les enfants. La main des pères très leste partie. Cela s'est passé non loin d'ici, à Vouvant, exactement dans une châtellerie, où Jeanne, une sainte mère, avait péri pour protéger son fils de coups cinglants. Et voilà comment vivaient les enfants. Tout n'était pas que tyrannie. Petits, les enfants jouaient
exactement à ce qui, aujourd'hui, de Marelle en poupée, encore se fait. Jeux de bâton ou de toupie, les jeunes s'amusaient, tout n'était pas que tyrannie, une grande liberté ils s'octroyaient. Leur vie n'était pas que racornie, certains d'entre eux s'instruisaient, la grande Christine de Pisan le sait, tout n'était pas que tyrannie. On vivait durement, mais on vivait.